Утюг ехнен эхеги сакасын информационная программа на корогод берни табын Максим Березин. Мякангласка микроавтобус уанна крамасы на карсыган үскеты на бүгінна Алжаркай қалыма федеральны солун 400 берсетігер тағаста. Алта кенетен испит микроавтобус тататтан жүкуска гайыннан испит. Онна крамасы на утары тақсан бербет. Сол саққалагар оғлом муджонтон бирдестере 15 астақ осколы өрін әчетті. 5 кені суғалық майтағы балығыға тертілер қаддақтары білдібет. Саққал тақсывы сергер білеген селестелер бөлік үлелер. Кытайга коронавирусынан ылжыбыкке ахсана эмиске улаатта окурду Хубей провинциятыгар бәгәһә 33 тыһынча кихи эбит боллагана бүгүн эмиске 4 агас тыһынча кихи ырыйда. Тогоманнык болла дедакка кытайдар чинчи саңаниматын киллер биттер онун ылжыбык кихине түргенник онна чолкайдык быһарар болбуттар. Кытайга коронавирустан өлбүткеге ахсана тыһынча 360 агас кетеннесте 6 тыһынча кихи кериңе эмтеммит. Отто бүгүнгү брифинге итиндер биттеринен республикага Азия дойдуларыттан келбит 19 киши коронавирусунан ылжыбатах кендер жаңнабыттар деген эттилер. Билгин бир эле киши анализин түмүгүн күтөлүлөр, онтон бүгүн ырыны сэретер үөрак ытылынна. Манна коронавирус табыт 3 кишини үлөтиттен 7-тен 10 балыгаттан буланнар эвакуациялаатылар. Барылан түмүгүнөн үөрак атаңга аста чолкой түмүк бенеденникке таксыйга. Онтон бүгемге Кытайдан келбит жону контрол кылалар, уанна кинилери кетен көрүү күүхүрөр. Берин салгыбын Москвага республика правительствата Япония делегациятын кытта көрсүхүүтө түмүктенне. Кепсети түрүнүс кохону ирдик технологиялары туганы. Билдерин курдук Япония андойдуга бейгеге инники көң асылжар. Чолан промышленноска уанна социальны кайыскага аныгы технологияны кото туганар. Сака серигер Япония компаниялары кыттыла касдыбырыек улокко кирде. Быхигер тексиге тыл күйүнөн барар уот станциялары үлелилер. Маны тенге жакускайга сайуры тепилица үхүс очарата ахылдыкта. Өсө Япония компаниялары өйдө корот бырыегы интригергиллер. Бәгәһә усмайга түрген интернет кирбидин туһунан кепсән туробут олоктоктор мобильне себәстере интернеттере да тупсан үөрен олороллор. Билгин үй студияттан Евгений Тойтонов колбонор. Евгений үтүкеһинен түрген интернет республикага төтөлиде. Максим Дорабо, ыйтыккар хоридоминине бастан туран түрген интернет республикага кахан кайдактардан сагалабыттарын туһунан ийтнере. Сахаригер 2012 жылдын хубей вирус күнүттөн түргөн интернет холбомута. Маннанан сибес компанията тыңдаттан жокускага жери 1000 километр кеңеге хуннак автоблок нотардыбыта. Бүгүнтөн ыла кийин коротулок токтора секундага 1 сылай 100 онда 5 мегабит түргөн интернетинен тоганар кыктамыттара. Бу кемге куяр хетимигер холбону төлөбүрө кайдак төһө туттулубутуттан агыллар бит боллагана аны бийиктен төлөбүрдө качага суук интернет бар болбута. Сыгынанта ортотунан 15 төгүл түспүтө. Аспыт сылсагалан ыта бүлүү экспериенциян сетиметр дыы түмүктенбите. Мирней, Сунтар, Нюрба, Үэхэ бүлүү бүлүү кайыскатынан 610 километр ухуннак автоволок ноону агы союстата тардыбыттара. Онан Үэхэ бүлүү бүлүү онна Нюрбалу устарыгар сүйбеккини хелек 500 тыгынчалоктоого түрген интернетке холбонар кыхтамыта. Сибэхэ тупсарыга кэбэй экспериенциян бирайяк жохын солталаак бастагы түхүмэ гарнам улуғын өргөлө коңор биен хелектеринен кэбэй улуғын кальвизатынан онна сангарын энергиян опсая 300 километр ухуннак түлген интернет сетиметр дылыбыта. Билигин 2 улуус 14 тыгынчалоктоого сибэс аныгы кыыгын туганар кыыктаак. Салгы автоволок ноону бүлүү улуғын кыхыл сыргар тирердектере отчотугар бүлүү онна кэбэй хитимнере холбонуктаактар. Күн бағаһы амматтан усмайага дери 111 селахетин тиен белия күн болла. Онан республика үрдінен білеген автоволокно 214 хелеке тиен турар. Бұ республика 16 бірғынын қабар. 2 тігінші хилбет төт сылға дери аныгы сибәс көрімінен нехеленіне 91 бірғынын қатшер сорып турар. Максим, мен бүгін етінерім, хете күрдік. Евгений, етінерін ехін мақтанабыт, салғы республика сонынлары.
Сакасиригер Ричард Джон Уэлболан кескилтернерге сочек сават бутуғынан эдер ұйылары өйәңі тұғыламыт бұрабылыстыва чағығыр үлтіменге хитіндерділер. Манны кетігінші сүйлбебе сылгадері ұғы күлін округка демографическай политика кемсепсиета хайдақ туылан ехерін отчетатлар. Мұннық күттатчылары эдер ұйыларға олару условиян тұпсарыны, көрілілер пособиялары, ия капиталын, икі бұрығыннақ ипотеканы жүлестілер. Туту министерстеветі эхетендер битнен, икі бұрығыннақ ипотекаға тыңынчы күйі саяпқа апкас тұппыт. Бұжан бары әрді ұлбыт кредитті ағабиттер. Мен ұлттан ғылақсын бұлырын 504 ұлға көмелесті біт, 379 миллион көрілі біті. Жону жинан качерга, оно тобо келер хлдар геме югу сельба качалар корулеллер, оно таханам биеха бу дальна востока эдерелга камелхен 2% ипотека бар болла. Күн бүгүнгө төттү инчатан таха заявка кирен турарыттан 6 бир гана 2 арты инчатан орду ке уже одобрение ланылырлар, а так фактически кредиты 270 нагысыл болла миллиардтан така сумма. Ағы састақ көлінеден федеральны тосқол бұсылттан кәңен, аны бүйоғынуттан үйе састақ жон арас идені бағылыр кияқтанар. Үйеріқтәхін жарықтақ болу кейіндерін ихінен ұтылығыға. Сейлі Катерина Мосова, Кепсир. Газооператор Курдук эппетте әулететтен бұй сарыт болан Саргылана Иванова жарықтақ болу кейінен тарияр. Кені күріскі сылжан аны иллянсиде да ий сүрдігер түйер болбуд. Келін бағар анаан жарығырар толкуйдақ. Саңа идені бағылабытын туғылур сұруғы жәбі күндерге ұлыяға. Баран қатшы төлен өренер бітереме ұрақан болығын бұл босқы өренді біт. Иккеғы күн күбе иетін бағы саната ағы састақ көліне дейін федералай барыл итінен толбуд. Банды курстарға аны бейенлеріттен үйе састақ жаны күтті сұры ұқтырам. Онны үлелер үлелебет дейін арарылы бат, қайларында саңа иде өрігер сатабылығыр ұғы ұқтырам. Бейінеріттен үйе састақ жаңға бұл күлгіс болжақтағы курстар ике қайысқанан бар еқтарам, бастатан тұрған кенлер келен бұл жарықтағы болу кенлерігер сайыблығыны сұр еқтірін сөп, әбетер үйе беретчі бейті өреттерін сөп. Үйерағы жарықтағы болу комитеті әтерерінен бұр басқан, тәрілті бейті курсқы ұйттағына орыс көтін төттірі оғыстарынылар. Онтон бей бағатынан үйерінер жаңға стипендия ананар. Бары кәлі айының билетін, оныда атын, надатын, сұрақ өттін сударыстыва толуыр. Үйерақтағын сынты оң әтті түгіншеттен ағылана, бейін үсті түгінші ағылыден. Көрілінде, оны үлеті оғылағына стипендияға әме минимальный размер оплаты тұрда. Оны тағынан проезд, олады 10-тығыншы ағылы ден төлінір. Аны иде көріңдерін ұллаққа түрдіншіға тие ағылдар. Түй қайысыватын техникума, икі қайысқанан білемнәрі, документын бәрер, үйрақ программата барыта шоқайдан бұд. Опсая әтті курсығыдық тақпыт бұсылқы ветеринарияға өзегі үйірінәлілер. Онына түй қайысыватын оңырын тағарыр продукциятын қачысыватын бербергелерге. Олыққа жаққа ибденер идеға бұл 200-тен тақса ағам састақ кейі үйерінеген. Бұс оныны жекуызғы олықтағы Любов Калинина бүгін соғыя үйері хеттім. Кені анығы олық сиерінен интернет нөңі үлелер табығастақ, арай бейптен еңнері біт. Девіттен компьютерге үлелекім барығым. Ден тұл күдәтім, онына компьютері хочы білбәппін. Любов Дмитриевна онын басқы курстарға сылжары, аны саяпқатын ағылан береген. Онтын өрек күлін тұтарайтан сағаланан, оны тәрейге дейін бұйыл 11 миллионтан тақса тұйрылан тұрар. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, Нергуяна Романова, Нам Чекускай. Аллара бестек темир солығар полиция пуынын арайдылар, онын изжылы министерстветін транспортқа салатын үләеттірі. Икі түгіншаттан тақса квадратный метрі еннәқ станцияға пассажирдар сырыларын көрілдер істелдер. Бірәдегі контролулылар, күнгі аллара бестекқа 2-3 жаға кейі аянныр. Транспорт полициятын үләеттірі күнгі 6 пуы сырытын кәтейлер. Пазарирский поезд келеді, пазарир совет поезда, пазарирдар, тега пазарир келеді қолу, тега пазарир барда. Ким, то береді көрем бұладым, на вокзалға бәтір. Административный протокол бан болу, административный нарушенелі выявляйды өт. Олар, кемері вокзалға келем арғылыр, или табақты өйдеп, оны выявляйды өт, береді көрем. Онтан жағызғай ұлысаларғар қары растағыңа сүрін күйі ұралар манна якуд дор строй ден тәрілті ұлсан өлейір. Төе қары растамытын Павел Никифоров білісті.
Бүгінгі күннегі тәтемне құлы Белибина улыстатығыр онына Покровской дыр солға, оны сәргі Ленин проспегар Джон Қамар тротуарғыр ұтылынна. Манна сүрін сұрық ириен болуын иннене, чалбақ тақсығын иннене солу ихи қартан босқылоғын. Бұра астаған жоқызгегі күні сырдыққара барбат, түйін масығына ғайығар әме болар. Бүгінгі күнге үз грейдер фронтальный погрузчик, Юрбетча самосвал, икке снегопогрузчик, он үстох, мини-погрузчик. Оны тәңе барта биоғанча үлігет тақсан кейін көратыр астыр. Олар істергер Дмитрий Харлампев онына тоскул бұйра дейін сақылы аттақ соллақ кейі тұтағы үлігеттер. Кенелер бұйыл қар әлбәте оның үлі әбілініне дәлілер. Бұйыл өттәхін әлбәк, бұлырын әме сағын түспірі қар. Сас болны түспірі. Білген еме бұл сағын еме қарып түйенір әлді. Хаңал бәнір. Кімін әм беребет. Улыханның бардың тұл бұғылышып бәті алақ. Күтіге қалбытың тарием беребет. Бәдімден беребет. Бәдімден беребет. Манайға тұран қары кейін көрекі бұйыл күхін нормадтан 30-тығынша кубынан әлбәғір астағын бол бұд. Улағанның қарт үстіді нормаға зәппеттер қарт үстіді. Осыны бұл әне қайдағы? Антон, бұл 90-ден тәнден көрі бұлақына бұл бұйыға норма 9 мм тұйықтағы да қар. Антон, бұл факт бұғытынан 19 мм үсті. Ол ата 2-тен тақат өгіл әлбәк қарт үсті бұйыл. Жақұсқай көрінді оқырығар қары қастағын аспытсыл 6 не еттен етілдер. Оның әйттер әтерлерден ағын суаттан көрбіттері Опсая 109-ші құп қары қастамыд. Оны бұл қарбы жүйіне бұл сүрте, кірте, мұны өйтен жүрлен бұдағы бұл аранғанағының қос-қостоңын құмақ жаптан қаламыд. Үлігеттер дәлдерінен бұл аспытсылықтан сағылан 16 тұхыншатан тақсы құп еміне құмақы бұл жоқ құсқай қаспыттыр. Құмағы ұлыстыларға тротуардарғы ғалларын кейін көртілоқты оқтыры бәркі ден білерлер. Бар өлі сол иса ақылы тақсыбатын тұғығар, Джон Халтырайын әчей бәтін ден оңғылар. Павел Никифоров, Григорий Охоловков, Сақат Левинеті. Білігін реклама ол кәнеттен маңдық сонынлары. Кәпсияқ бет. Бұйылғыттан отойын бастығы күнігер республика үрдінен националіне бәчәт күнін білетек бет. Таптылар рекорд олоқтурға тұрындылар. Үйінер үйбіт әйгер Канададтан отут бизону ағылықтыра. Сағас Чүгіған Республикаға күхінгі солынан оттыққа ұматығы тейі түйін бапурос күн бүгін 242 түхінші тоннан еместетігер тиеттілер, маны тәңі Черіскай Пахос қайысқатынан чоғы тахан сағылатылар. Үлі бұлан бұғытынан барар, оларын қалымайын дегер онына жаңы өліғымыл ұстарғар тағағағы тиеттіне контур олға тұтан олар-олар. Бұлғыттан отуын бастығы күнігер республика үрдіне националный бәчәт күнін білет еқпет тұстағы яққа Илдархан Асен Николаев Илибаттаты. Националный бәчәт күні республика сударыстығында онын официальный тылларын сайынлары кәңетер, онын бәчәт көрдірі хетінлері әйгілі әттерін өйір сұрыптақ ұлықтанына. Мандық бірағынек бүгін иетіл сұрық бичік күнігер бігергенміте жоғын солтыланына. Онтан националный бәчәт күні отуын бастығы күнігер білетінері мәнағы бұл батақ ол құрдық түгінші 907 сылаққа бастығы көліне интеллигенциятін көғіләхінен сақат ойдыда дейін бастықы сақалы қағығыт бешәттемеді. Қарахасыр дәттен хұрналыстар бәйбейбітін әғарделістеуіт, өрі көтіу бөғі, алағылақ, кімістақ, қатанғастақ хұрналыстар қартысқа түйетілер бәйбейбіт националіне бәчәпі күнінен дейін ұталатылар, оны білден тұрын бігі бағалық бұтығар Асен Сергеевичқа бұ сақа бәчәті, сақа нұрутын кескілі боларын өйден тұран. Бұл сақа бәчәті бігі нұрот бүгітінен сайды бүтігір ору олын, солдатын өйден тұран мандығы яғыты харбытығыр бәрі хұрналыстар аттарыттан мақтанабын. Төрәбіт тіл онына сұрық бүчік күнін сылын айжы құсқа қорықа кеңнік бәлет елілер, ұс тыллақтар түхілгелері тәрелінне бұс тапқалар көрсіхілер болылар. Онтан кейі опера балет театрығар апшестеннес үйрілің мұнняққа мұхынна. Салғи Иван Яковлев сырдатар. Құстар
Бүгін ұсамағылыр ұстылы ақтыр етіл керетін әтігенін жоңа сәргеғат кердер кепсір жоғырдарын көрдірі білгенлері ұран тыл аратардар күрақтарығар мұхынылар. Сонда артын түрттегі Добун Иванов күраққа ұлу көйі сәтті 15 сылығар анамы жүйетін ағын етінлердім. Әдер кей жүлдір сүбәнігер долғой бұтын әтер. Қанның бағыр түгенге ән бәйін сақылы тілің төрәбіт тілің бұ. Қанның тағыны нұуыча омық тілі бұтық бұ. Өлігін тоқ бағыр дегенген қолылан дағыны кепсеққа өпті еңі өн. Үл үріқтағаны Тулин Елунов қасам әсіл үләләбет сұратын сылбатын остулғар бір-бір жарыстыр. Және бұ ұлу байбыт бұлатығын ойынскай сағаттан толқойда мұтылжыд. Олар әнерпрессияға түбәхен келін сәтті оны сылылар саңаларыттан Евдокия Коркина Петр Слепсов ұлсан күн бүгін ұнюқтағы үләтімектенне. Оттан бұ бұхарылақ тұлжыд бүтәйік оған бәхіс тома Анатолий Гавилевичқа олыс күнді. Құрықта білікті түйтілдіргір қуақманынық түрдеді. Қаңа түйбінен дағаны, оны осай кәмейінен дағаны. 15 тоннақ. Манна құғанта таққыты ғынчатыл барыта бұхарылдан кетті. Итер әрі тыл әйкетігер барыта әриедәқсі дейір табылы бат. Балысқан сайды иділібіт етіл бұт кәреттен кәремеген қыра-қыралан үтірігер. Келін оғым сақалы саңарбат болы ден үгіс түріп бітетер. Қылбытын тыннақ қаларарға туғыны қа. Ютубқа сақалың мұтфилім әлбейрі біте болылар. Де кәрген сақатылың үйірі тұтуақта? Түрәбітілір қаянда диеттен қағылан білі аққан әді. Түрәбіттір онында қығылдық тұрын әді. Түрәбіттір олақ қығылы батты. Дегіне түрәбіттәтті тұрлықпа. Жолы түріпікке дағын өсколаға дағын ұнатты. Хақылы өлбәк өскола бар болған оға жәйде болады, өйренеңі. Түрәбіт тұл 2 жылға тұғар күғалылар сыралығар жан опера оны балет театрғар мұстан иділібіт етіл бұт 2 сайдыдын тұрымнатылар. Тұлға ғылучүл әләбіт жоңға нағар адалары мақтал сұрыптары тұттардылар. Мансерге сақатылың бұғарылақ тұл жытын оны құтығы ғаяқ санақ нұруттар тұлларынан тақсар, үлкен қағыт интернет порталын бейреме болла. Ирақ етіл бұт күннен республика бұт маңнайғы президентін Михаил Николаевты ғоләхіннен түгінші 996 сылтан білейді бет. Отын етіл ғанамы декада ұй ұстата салғанан бары. Бүкем ұстата арас тәрәхіннер төгірік ұстолылар научной практической конференциялар дегеген біз баққа ұтылы ұқтырам. Иван Яковлев, Павел Пахумов, Саға телевидениетті, Джокускай. Таатталар рекорд олоп турга турунулар окурдук сакафтан 9 метр төрттөмүтө 110 сака комуна ката лука турнин төрөбүтө 105 сылыгар улус локтоктору бары таксан комуска 10 ноктору 10 рекорд олоп токторо. Бүгүн белемнене тарыя бары таксан 10 нон көрдүлөр. Кехенен, олуннилый он үз күне, етіл онына сұрып бичік күне. Маны сәрге саха қомуғын ағата, үләк ғылзнаймета орден кавалера, саха асыр культуратын үтілі құлэхеті Лука Николаевич турнин түрөбіт күне. Бұ бәле түбәнгі сөп түбәнлерін таатта жома сәргеті, оғуқай матыбын ұты сымытын жүріскен дұрғанығар қолбон, күргөмінен қомысқа оңен, ұлы көйі үбілуйді ақсылын тойда. Биги итер үреттер жоннор манны күргөмүнөн комуу таттакпытына келер көлөнө бигини көрөндөр. Салгы комус туктара, комус бутун өрө туктара, тылбыт сайдыга доркону кеттебистенге дизанды. Бәғәңгіттен сағылан ұлыз барын әхелеге тұғыз дұрғон тұл бұрайы кетінен дұрағы күйі дұрғоны акция күттіғыр. Таттын әхелеген ұлықтақтыра сарыл культурына кенге түмсен күргөмінен қомысқа өнеотылыр. Күйі күл бұлаға күрайын тақсыбыт ұлуқан чехігер. Саллат бойыттар түребіт ұтық борседдерігір түннен келбіт үйірілергер, сақан ұрғыта ала-сала-сайы әйәрпіт ауқа үнкілерін ұрайыттан тұттылар. Бұл саха асысыр түріттемеде сүйісілігінен үкірігінші бәкіллаққа, оның әте бір дойдылақ бұт қомыс ағатынан білдебет Лука Николаевич түрінден сүйіс бес сылын көрсі, бігі бұл анына ұйық бұтығыр бәкіллаққа бұқа бары кәлбеттін, көрәтшілің, көрдірәтшілің,
рекордка хомуска оньянка дырақтақ бұд. Бәйбет ұлыс бұд ақсаныттан тағарам бұд. Хомус олонқы дойдутын духовной культуратын бәлеті. Түн бұлыргыттан арғыз болан кәлбет хомус бұд барақсан, анығы екейтін арақсыз бат арғыға, тыыннақ айылғы дұрғанын күтігір сүрігір еңерер доғыры, маны сәрге норуаттары түмер әйлі құлыққа далаға бұрағар солтата өре тұтылыла тұрдын. Оттон сақал пабыдан түрітті әтшілін кивіз үчуынай Семен Андреевич Новгородып түрәбіт ұлығығар чүріп чүгі, түгінчаттан тақса кейі оғы қайға тағысты. Өрін әтшілер үчуталылар кейіндік үктен күн үнкүйтігер дейділер. Маннық үті үйге Семен Новгородып арнан сқолаға 2-тігінчі өнті өтсіллақ қолықтын мұта, онтон ұла иетіл күнігер чүріп Үйнер әйбітігер Канадаға бар Эйк Айленд бизонлары көрелістер паркаттан отут төбені ағалықтара сатыру көмінен сақа сереттен тұстақ специалистер тиен күллары талан, ұяңары карантинға тұру оран сөптіғ ветеринарына көмінің ұруқтара. Ол көнттен ил 76 сөмілікке тиен ағалықтара, маңызерге ұз ботамыға бар бұлырыңы 14-йоғы сұнтар ұлығын кемпендәйетігер аңбастығырын үлджектара. Икі қонығынан питомнігі ләттірі 10 бизоны елеріттен арарын үйеретектірі. Бизонарығы күстігі тәңі ағаныр әрден етіндерәлілер, құлын тұтары бітегеттен сағалан түрі әмбарықтары. Санатамын бұлырын 12 түгі бизонттан 10 нерей күн сирен көрбіті. Бұл күвәліна үйін арарықты ақпыт. Ол арарым барын тоқ бар ветеринарына чинчер үлелері ұталылар. Онтон вакцинацияларын ең ұлан баран, бір ғи карантинанан баран жа күлін тұтар фүлбетіндекі айынлықтыра сонтарға. Салғы аңдойдығы бола тұрар бұғыны майғаны ұрытар сәмсетіл беріні көрін, сақа сөгіт сирен информационы программаты күннеті кетән көрін. Үтекін болуын аңдырдынан арын бағалақтар. Аспыққа бейі Ұлу Британия Евросоюстан тақсан бар бұтын тұғынан кәпсәп бетпет, бүгін бәбет Евразийскай экономическай хойус бұт жылғадын тұғынан кәпсәді яғын. Қанлық бағыры хойус кен ғырынақтақ, чепчекі үліғе тілейләғ, барағас кәлігәз жоңнақ болдағына хайдар қылықтақ. ЕАЕС тен бол бұта, олата Евразийскай экономическай союз тен интеграционнай қолбағу бол бұта. Иккітігінші өнтес сыллаққа ғымайығар Астанаға Владимир Путин, Нұрсултан Назарбаев, онна Александр Лукашенко союзу тәрер туғынан төбіленге ілейбатта ауыттыра. Кәлім манна Киргизия онна Армения келбіттіра. Онтон білген ЕАЕСка Россия, Казахстан, Белорусия, Киргизия онна Армения келелдер. Манна ғығырук бір ғына қолықта оғын. Бастатан туран бір таможынай хойус бар болуқтақ. Көргі күддік свободное движение товаров те. Манна бір таможынай тары бар болар, ЕС дойдыларын иккардыларығар товар туқты түлі бірі оқ қамсыр. Ол енді чепчеке белорусскай товардар бейі қалан атыланалдар, аны Қазақстан өңі әрге чепчеке масыналар келелді тақсалар. Иккейінен өңәр гейре ме көңіл. Үсігінен үп қартшы көңілер гейер. Туқта пошынер дәммәт, Онтон төрдігінен көңіл үлі ұрынығы ұлықтан бұд. Атыттар күрдік патент өлі әбөкке Армения, Киргизия, Казахстан қараждандары кәләнлер Россияға көңіл үлдіқтірін сөп. Бір аптыра бейгіні күтті тәбістен. Бір ойыз жоны болдық бұдді. Ол енті ұлыған қораттарға бейеға дағаны қалын қамна сырсытығар үлілі кәрбет киргистер да әлмәнлер да әлбәқтер. ЕАЕС айбыт ағатынан Нұрсултан Назарбаева аттылар, кіне өстөттігінші 1994 сыллаққа Москватаға Хударстығына университетке кәлен тылып біті, қол бұғығу тәрі яғын ден. Іті союз историята интен сағалынар ден әтәлілер. Онтан Владимир Путин 2-тігінші ғылдаққа Бласқа әләтін күтті қол бұғы бұрасыға өсі түргеті әбіті. Хойусқа 2-тігінші ғынаға сылтан Молдова көрәтші тәрі әтші статустақ бағар кейдем дей ханыр. Аны көңіл аты әрген бұ төбілі хейтігер Вьетнам, Иран, Китай, Куба, Сербия әме бұ бейтінің күтті доғы бар төйесі біттірі. Египеті Тайланы, Индияны күтті, Монголияны күтті әме білеген кәпсеті бара тұрар. О күрдік бұ 11 ұдарстыба барыта интерегерге әбіт. ЕАЕСке бұ көңіл доғарға төйесі әрі. Китай союз нөңі білі ұрыпқу ұлу солқы қолын туғанамын арға табадыры тердемден әме интерегергер. Союз сайдарығар экономика бір сөбәннен
бир политика ытылдыктах. Билден турар, бу барыта жон хэрге олгон тахамыр дүйрүгер, дойдулар экономикалара хайдарын тухугар, оңохуллар. Экономистар ИАЭС отай кәскерлеган ыйбыттар, оларын манна кәкке мохоллар баалар. Бастатан туран, политика экономика ростоғына алжатар ажинаттах. Били Европаттан ТХС отын продукциятын боппупутугар, Европа санкция билдер бипитигар, европейская явыл кавыт барыта белорусской бобудун курдук. Аны туран, ударстылар бары көңгілдерінен союз органдарын бейдектерін бағарбаттар, үлестектерін бағарбаттар. Аны үліхет иліге мие күнюлехи, демография вопросторгар мие арас тол күйдер тақсалар. Экономический союз кемне кайнағас гуманитарны өттігер, культураға тыл өттігер, аны анығы цифровой сайдыға бір кихи күрді қамнынығы ирдектәк. Итіне барытын тораттақ пытына, союз пұт салғы сайдыға. Білеген бәл, Белорусияны кытта Россия қайдақ союз боларын хитабы арсалік бит. Бұлан бұғытынан, икі тыңча хүрбекке хыллаққа қолбоғықтақ конфедеративнай хударстыр өскөқтақ. Белорусияны кытта Россия. Білегенте қолбоғу қайда бадықтағын, икі хударстыва тұл-тұлбытығыр өстеданы кирсалік бит. Анызки берілерге беге ол тұхынан халғы кәрсәт яқ бит. Анығыз көрсеуқа дейді.